diimanin. Nah itu. Jadi kalau hadisnya begini, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'u lahu. Manusia apabila sudah habis umur tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain masih di dalam beramal, atau kata-kata lain di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menapakahkan hartanya di dalam amal jariyah, artinya pekerjaan yang berlaku lama, seperti membuat sumur, airnya itu lama dipakai orang, diambil orang. Seperti membuat jalanan umum, kan lawas orang memakai jalan itu, termasuk jambatan. Seperti membuat langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolahan, anak yatim dan apa. Ini walaupun sinang ba'amal jariyah tadi dalam kubur, namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus menerus ulang ini, sama lawan orang masih hidup. Pahamlah. Nang kedua, seseorang yang diberi Tuhan ilmu dan kawa pulang melajarkan ke orang lain. Misalnya kita belajar huruf alif atau belajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita lajarkan lawan siapa, kalau anak, kalau bini kan membaca huruf ini nang kayak ini nah fa. Kalau asalnya jangankan bini, kita solong menyampat pak. Nah, itu pada debah hembus. Mbah sudah belajar, lalu bagus bacaannya fa. Falamma aslama. Lalu dilajarkan lawan bini, umanya baca pangikam. Lalu nang bini membaca, saya kulus supahau, ujan nang laki. Saya kulus supahau, nang bini orangnya cerdik. Lalu membaca aja, saya kulus sufaha, pas menyambat pahanya tadi. Nah, sabigi huruf yang dilajarkan ini mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus kiriman ini tadi. Hanya sabigi huruf. Disinilah duduk Sayyidina Ali berkata, ana abdu man 'allamani harfan wahidan in syaa ba'ani wa in syaa a'taqani. Aku ini adalah menjadi sahayanya bagi orang yang melajari aku sedikit huruf. Kalau diriku ini dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nangka itu Sayyidina Ali baru satu huruf, ilmin yuntafa'u bihi. Apalagi melajari orang beristinja nang asalnya cipuy ya, lalu bisa beristinja tadi. Mati si gurunya nang melajari istinja nenek, dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atau melajari orang berwudu, atau melajari orang sembahyang, atau kata tiganya, atau keempatnya, mana melajari Fatihahnya,
mana melajari cara-cara sembahyang yang lain dari Fatihah, mana udunya, mana napa istinjanya, mana mandi wajibnya dilajari sehingga seorang nenek bisa semuanya itu tadi sempurna. Mati si guru nenek, nah itu tetap amalnya jalan. Nang ketiga wa waladin sholihin yad'ulahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'ulahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya mintu aja wa waladin sholihin ay waladin mu'minin, habis. Asal anak itu beriman, jangan kafir, itu aja. Anaknya beriman, orang beriman sembahyang kalau. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sembahyang masih hidup, kita ini seakan-akan sembahyangnya lagi. Lalu anak kita ini 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah ini Tuhan jadi maulahkan anak. Asan kita, pahamlah. Asan kita ada kesan ulang-ulang. Itu nang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu, mencintai harta karena itu tadi, pahamlah. Mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah juga. Paham kata? Namun di dalam usul fikih kaedahnya sebutin aja min anna lil wasail hukman maqasid. Nah itu kan kita sebelum belajar fikih belajar usulnya dulu, usul fikih, qaedah usul fikih, ya kan? Min haitsu anna lil wasail hukman maqasid. Demikian juga kita cinta pula kepada siapa tadi? Kepada keluarga dan kepada kawan-kawan, ya tak? Karena apabila kita ini meninggal, keluarga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoakan. Kalau tidak, mengadakan upacara baca Quran, sholawat, dalail, bersesurungan makanan, khususan ila ruhi almarhum si anu, ujar kakawanan. Keluarga pulang, nang di situ di sini datangan sampai menyeratus. Mulai seminggu dulu ngitung hari, mbak itu lalu menyalawi mematang puluh, menyeratus, mahaul. Ada ngarang kitab ngarannya Maktamul Arba'in. Itu dalil kita Ahlussunnah wal Jamaah mengerjakan mulai manigah hari sampai mahaul. Maktamul Arba'in menurutnya kitabnya. Di Ilir ada kitab cerita arwah Anang Sarani, di Bangil ada Kampung Serwane ada kitabnya itu. Namun di pasar kalau ada orang menjual itu. Nah jadi di sekolahan Darussalam ada juga kitab itu. Jadi mun kita sekolah di Darussalam aja pada tahu di kitabnya tetap. Nang dikhawatirkan namun kada tahu kena lalu mendustakan, menyalahkan gawian orang mematang puluh. Padahal sorong padahal bisi kitab dalilnya. Maktamul Arba'in, mim hamzah tak lawan mim hanyar al-arba'in.
Nah, jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri, ya kan? Anggota tadi, keselamatan. Yang kedua harta, yang ketiga anak, yang keempat keluarga, yang kelima kawan-kawan. Samunyaan ini Tuhan maulakan wasilah jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham kan? Lamun banyak bisi anak berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga berarti rahmat banyak. Banyak bisi kakawalan berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi wastonatu walinafsi untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 dine. Kita hendak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab bismillah. Arti bismillah tak nyawa kada badaya upaya, lamun kada unda nang nulungi. Itu kalau makna bismillah tak bi kana makan wa bi yakunu mayakun. Macam apa kita hendak menghadap Allah sedangkan kita kada badaya upaya? Lalu timbul putusan si akal nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kah? Ya kah? Ya kah? Bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita yang menghadapi Allah. Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana sudah diulahinya untuk inya, mana dihadapinya pulang. Tadinya yang dihadapi yang model kayak ini bang berduduk di sikung berduduk. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'alluqinya dengan sifat-sifatnya. Nah, qudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq, ya kan? Kada tertinggal kita karena ta'alluqnya, ya kalau, ya kalau ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu, kita termasuk di sesuatu kita, wajib, mustahil, jaiz, ya kada? Kita kan masuk ke situ di ta'alluqinya, ya kalau qudrat, iradat, ta'alluq, ta'sir, ya kalau kita kan masuk di sini, dimungkinkan sini. Pahamlah, itu artinya Tuhan menghadapi kita. Kada lamun nang Tuhan menghadapi itu, artinya mbah kita sini, Tuhan ada di sini, mbah kita paling itu ada sini pulang. Kadanya mintu pangai. Nah, nang ini nah, nang caranya nang ini nah, hakikatnya ini nah, ada kita nang hadap, kurang nang menghadapi sorong dengan cara nang kayak itu pahamannya menghadap tadi. Kawa memikirkan nang kayak ini, setumat, insya Allah hati kita itu merasa gembiranya itu luar biasa. Nah ini nang dimaksud farahun billah. Nah, gembira dengan Allah, kayak itu jalannya. Pahamlah, farahun billah. Ini yang dimaksud ayat walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pahamlah. Nah, ini kita mengenai masalah tafsir ya, kalau ya kalau nah, ada ayat buribat alaihimud dhillatu aynama thuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Dimanapun mereka berada tetap di dalam kehinaan, terkecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Alhamdulillah.
Kata-katanya hubungan dengan Allah pertama. Pahamkah? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua. Paham? Nah ini pengertian yang sebenarnya, bahwa manusia ini adalah manusia yang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas, semunyaan manusia sama sekali. Maling, perampok, itu dihubungi juga lah. Nah, hati-hati ulama-ulama yang ketujuh berbicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran, sebab ini kalam Allah. Harus kita belajar lawan ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yih fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia yang disuruh kita hubungi, paham Pak? Yang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia yang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama. Sebab dengan adanya ulama kita kawa cinta kepada Allah. Lamun sidin kada malajari datang di mana tahu dicinta lawan Tuhan. Mun orang bungul kita kawalainya melajari kita cara cinta lawan Tuhan nya bungul juga. Bapak kita berhubungan dengan orang itu. Kawalah kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini annas yang membawa kita menghubungkan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap orang yang berhubungan kepada ulama, yang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita yang menghubungi ulama ini tidak mendapat artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat kehinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali juga, perampok dikawali juga, kada bisa dapat napa kemuliaan, tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati, ini hati-hati. Yang ahlinya benar guru bangun, ahli benar. Yang sampai menangis sidin mendengar orang mentafsirkan habli minan nas ini, masyarakat semuanya lalu menangis sidin. Di mana sidin itu pokoknya tafsirnya itu ingat. Pahamkah? Nah, sama lawan atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ini hati-hati juga nih bang tuan-tuan guru nih. Atiullah taat kepada Allah, wa atiur rasul taat kepada Rasul, wa ulil amri minkum, dan ulil amri orang yang menyampaikan perintah Allah daripada golongan kamu. Siapa yang sanggup menyampaikan perintah Allah? Ulama. Oleh sebab itu tafsirnya ulil amri minkum, ulama. Nih itu yang wajib dia apa ditaati. Pahamlah. Nah, lalu ada hadis ulang memperkuat ittabi'ul ulama. Nah, itu ada pulang Quran nang secara khabariyah bimana insya'iyah innama yakhshallah min ibadihil ulama. Itu bukan khabariyah, maknanya insya'iyah. Nang takut lawan Allah itu ulama. Bahasa kitanya lah, amun sudah tahu ulama itu takutan lawan unda, takut lawan unda hukumnya wajib, turutlah orang itu. Itu pahamannya, lalazimannya.
Jadi jangan sampai ulil amri ditafsirkan lain dari ulama, jangan sampai hablum minan nas ditafsirkan secara masyarakat umum, tidak. Sebab ini nang cagar membawa kepada hablum minallah, manusianya itu nang disuruh dihabluni, dihubungi. Lamunnya habis sudah manusia namanya, nah iya nang kita disuruh tak bauzlah aja sudah. Iya nang disuruh kita menyendiri aja sudah. Jangan mukhalatah lagi. Ada lagi hadis yang menangiskan arwah kanang Sya'rani kan lah. Nah, i'mal di dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Ini nang menangiskan guru Sya'rani pulang nang tadi guru panggil ayat tadi. Kerjakan olehmu dunia seakan-akan kita hidup selama-lamanya. Itu ujar si Tuan Guru ini di mana-mana, di khutbah di mana-mana. Jadi masyarakat ini lalu mengajar dunia siang malam karena hadisnya ada. Wa'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Ba'amal akhirat seakan-akan isuk harinya wa mati. Nang diambilnya nang tadi aja, nang siang malam. Nah jadi malam memikirkan dunia, siang melaksanakan sampai mati. Nang kayak itu aja sampai mati, dunia aja nang diurus. Karena dalilnya iman di dunia kata ibadah. Padahal maksudnya nyawa bagawi dunia itu ya kan seakan-akan hidup belawasan. Adalah orang yang hidup belawasan, adalah ada. Jadi namun ada orang yang hidup belawasan, sedang-sedang aja urusan dunia. Mintu artinya habisnya nek. Bekerja akhirat seakan-akan nyawa isuk mati. Adalah orang yang isuk mati saling banyak kan. Jadi hadis ini menyuruhkan majulah akhirat, dunia disenjangi. Bukan hadis ini untuk memajukan dunia, memundurkan akhirat. Jangan dibalik pahamannya. Ini yang sampai bangkak harus berusaha ramita sampai meninggal. Gara-gara sidin atau mendengar lawan orang yang babacaan ini tersalah memaham. Maka apabila yang membacakan ini hatinya tersalah, yang mendengarnya umpat barata anehnya, sama lawan tadi nang hablum minan nas tadi. Nas nang mana barang dulu nang dihablumi, artinya nang dihubungin itu nang cara membawa kepada hablum minallah. Melain pada itu kada usah dihubungi. Paprok bainana wa bainal qaumil fasikin saja. Matian sudah nang ahli-ahli nang tua-tua itu matian sudah. Adalah orang hidup belawasan. Kalau ada, artinya senang-senang aja itu. Kalau belawasan juga hidup. Adalah orang mati isuk sering banyak kan. Yang dalam parut dia mati banyak aja. Jadi artinya baimat akhirat dunia kurang lebih mintu. Maksud hadis itu adalah menang mahimata penang menggulung langit ini sampai hendak baulah sekasian di angkasa situ. Sin berdiam ya di masjid aja tadi muncul aja guru salam di sini. Ndang narelong baca bawa hadis kan. Lalu memaknai kayak ini luput pada sarahnya, sakit hati nang Tuhan. Ada pulang kena nang membaca Quran, hatib
mentafsirkan nang ini ada nang ahli tafsir bujur di buncu duduk atau di belakang duduk. Nah salah makanya semestinya jadi repot. Nah lamun belajar tak di surat kabar, belajar di majalah, belajar di buku macam apa? Kalau tahu kisah ilmu alat, kalau tahu kisah tujuannya ayat itu dan hadis itu, jadi pahabisannya jago salami yadubu qalbul mu'min kama yadubul milhu filma lima ra'a minal munkarat walam yaqdir ala taghyirihi. Itu kena lamun nyawa panjang umur. Nah hadis ini nyawa mana mau mikir nang kita tuh hati tuh pedih melihat kemungkaran marajalela. Kita ini jangankan hendak lawan tangan bapander aja kada wani. Apabila bapander dipikirkan orang semua. Apabila bapander masalah itu dipikirkan orang. Macam apa caranya supaya masuk penjara si pembicara itu? Ini nang memadahkan anak bujur nah. Apa jalannya supaya masuk penjara? Lalu dicari-cari kesalahan lain, dihubung-hubungkan. Jadi hancur artinya hati orang nambah iman di akhir zaman. Bagaimana hancurnya uyah di banyu. Uyah itu menyakan luka pada kada. Karena melihat yang kada senonoh lagi, sorong jangankan hendak mengampihi lawan tangan, berucap aja kada wani. Menyebaucap kopiah kada sedang lagi. Nah apa artinya? Bangkak lihat dipukuli orang. Nah kembali kepada masalah ini kita kembali itulah bahwasanya cinta kepada Allah mempunyai jambatan. Mencintai jambatan ada tersalah. Ya kah? Min haitsu anna lil wasail hukma maqasid. Tujuan kita menghadap Allah. Hakikatnya Allah menghadapi kita. Kita ini merasakan aja. Untuk mencapai tujuan demikian, mahajatakan anggota, diulahkan Tuhan anggota. Anggota ini mahajatakan keselamatan, diulahkan Tuhan harta. Gasan keselamatan diri ini seperti rumah dan lain-lainnya. Nang jaga keselamatan, termasuk aja karista. Sempana daun untuk keselamatan. Ya tak, termasuk aja itu tak. Namun naga runting jangan dihara pula. Naga runting itu karis. Apabila ada di rumah kita, kalau kena orang bahual di situ nah, orang bakal lahir situ nah. Lu turun aja. Ini lawanannya, musuhnya aja. Oh, betapa kuda ada. Artinya kenapa tak panasan? Itu naga runting. Nah, ada sebutin kawannya lagi nang kalau kau diharaku besi tak. Raja Tumpang ngarannya besi tak. Wah itu kalau diharaku itu pokoknya mintu aja lah kada mana gua sudukah aja. Nah, panyarikan benar panasan nang dicari itu ya sapulah lok 13 lok 9 nang khasiatnya supaya duit dah
bakar laut naik ke rumah para jakian kita itu aja lawan mahabbah artinya orang tambah melihat orang kita tenang malas orang melihat kita kita nah itu baksun syadid muntakan nanang baksun syadid itu ini apa sampana anu kijang napa khasiatnya ini nah haddamnya ini nah bajajagawan nah jagawan ini maka dalam musuh umat apa ditampar ini bajajagawan aja yang lalu ada Tuhan mengulahkan seseorang nang ahli hikmah nang dilajari Tuhan rahasia besi inya bisa menangguh banyak dijapainya besi itu lu bepada aja uja besi ulun anu ngaran haddam ulun si anu ngarannya tujuannya anu jadi uja nang menangguh kira-kira ya sih kan kada alim juga kira-kira artinya nah ngarannya anu nah khasiatnya anu ente kawan jadi kawan nih minta jar guru sama mentap anu nih komplek sidin kan ahli banget di bidang besi itu banyak anak ya ini patak aja sini sudah nih ini patak aja patak maka saling bosan disuruh patak sekalinya kada mau matak kesayangan lu gak gilaan sudah dipadakan patak mantan ke kepala cagarnya jadi takkan nang baksun syadid nang dicari nang wong manapi linnas ulang lalu Tuhan mengulahkan pulang lawan kita tadi ya kah gasan kita nang menghadap Tuhan jahirnya kita kalau menghadap jahirnya padahal hakikatnya tadi Tuhan nang menghadapi kita kada badai ya diulahkan anak pulang ya kalau mbahnya mati kita inya kalau sembahyang inya kalau baca Quran itu anaknya kawin pulang kena ya kalau nah lalu cucu ini bisa pulang sembahyang bisa lunjukkan jadi nang dalam kuburnya apa ada nah kipas ya lagi nah bisi anak bisi cucu bisi buyut bisi minanto nang mengirimi aja ke dalam kubur gitu bang tadi mengirimi Quran sembahyang dikiriminya amun takkan nabi si anak naudzubillah min dzalik mah mati abah dikiriminya piol piol dikiriminya piol nah dikiriminya piol abahnya dikubur datang ke kubur orang baca Quran nya ke kubur kada nah bawa mau apa ngarannya daun apa ngarannya sentereng bas kan tahu iman di dada sama lacung hujan di hadapan kubur bapak bah nenek ini kada waladin solehin ini kada lain kita ini berataan ada bisi bapak kalau ada bisi umah kalau nala pikir-pikir ya ini apa supaya abah lawan umah nyaman sorong nih bang iya untung benar arwah bisi anak jaga ya kalau baca Quran aja gawian kadalah ya takunya terbongkar kuburnya artinya untung benar arwah bisi anak artinya iya kah Pak ibadah nang sikungnya kesian benar arwah artinya bisi anak tangkap polisi hati-hati tak
Ya anak nang soleh itu orang beriman. Datang baca Quran ke kubur abah atau model sahabat bahari yang di awal Islam bisa juga di rumah aja bacaan Quran hadiah kan gasan arwah bapak yang dikubur bisa juga ngarannya ziarah sir. Macam apa ziarah sir? Nah, kita guris lawan jari-jari di hadapan kita minta kita di rumah guris lawan jari-jari di hadapan kita guris. Lalu hakikatnya mengguris ini kubur arwah bapak. Lalu kita baca doa arwah. Itu ngarannya sama lawan kita tuh jarah ke makom sitir. Dan kalau Anda orang nang kasyaf, inya melihat bahwa si A ada di kubur abahnya. Karena wa inna malikul limri'in mana wa? Karena almar'u ma'aman ahabba. Dalil-dalilnya cukup. Pak diguris di hadapan mintena. Lalu diyakinakan kubur Rasulullah. Lalu ijma hadap ke kubur Rasulullah. Orang nang kasak melihat ada di Madinah. Padahal ini di rumahnya aja. Nang dipandang Tuhan wa imamna yang dulu ilah. Ulubikum hatinya juga. Ziarah sir ngarannya kita. Kalau ziarah jahat ya dong semotoran lalu tah. Datang kasih salam. Ibadallah ji'nakum gasadnakum talabnakum. Ya kita. Jadi artinya jangan dikira orang menang kada ke kubur kuitan itu kada jarahnya, jangan dikira. Sebab jarah itu ada dua, ada sir, ada jahar. Nah itu maksudnya yang kita baca ya wa kadzalika hubbuh li aqaribi wa asiratihi yarju ila hubbihi li kamali nafsihi wa fa innahu yara nafsa kasiran bihim qawiyan bisababihim mutajammilan bi kamalihim fa innal asira wal mal wal asbab al kharija an al jannah al mukammil lil insan wa kamal wujud balwa mahbub bi tab'i la mahala fa idan al-mahbubul awal inda kulli hayyin zatuhu wa kamalu zatihi wa dawamu dhalika kullihi habis wal makruhu indahu diddu dzalik fa huwa fa hadha huwa awwalul asbab ya kan as-sababus tsani al-ihsan. Ini kisahnya kan sebab cinta kalau masalahnya lah ya lah sebab cinta. Pembicaraan kita ini kan masalah sebab cinta. Kalau ada semalam keturunan ya cinta kepada diri ya kalau cinta kepada orang lain tapi namun bulitnya kalah ke diri kita juga. Sabab yang kedua cinta, sabab cinta nah, ya kan? Al-ihsan. Jadi minta dari. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu lezat, elok. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu elok. Nyawa kenapa aja jadi cengang mana mata ke situ kenapa bagus banget aja nah ya tak. Ini awal sababnya sabab cinta nah. karena apa barangnya elok nang kedua sababnya kada lamun elok barang itu kada elok kada cuma barang itu benda itu ya kan berbuat baik lawan kita. Misalnya asi buruk mana asinya
Tapi anginnya itu nyaman, ada asin yang hanyar, tapi arwah-arwah macet aja. Pahamlah? Nah ini karena ini itu ada berbuat ihsan, berbuat kebaikan kepada kita, mau tidak mau, karena kebaikannya sudah sampai, kita mesti cinta lawan seseorang itu, lawan orang itu. Nah, adakah orang yang elok selain dari Allah? Nah, ini putingnya Pak habisannya. Adakah orang yang membuat baik selain dari Allah? Nah ini kita tutup aja sudah, kita kunci aja langsung sudah. Umur kalau tahu, mendiimit kalau ada sampai umur. Nah itu. Jadi guru-guru sarapannya, nang elok itu Allah, nang berbuat baik pun Allah. Lamun bangsa manusia ini baik rupanya nang baik ini nang maulah siapa? Allah. Berarti nang elok itu siapa? Nang maulah. Manusia memberi kita duit tangan 200 juta, ya kalau nah nang menggerakkan hatinya memberi kita itu siapa? Allah. Berarti nang berbuat baik itu siapa? Allah. Nang ini orang mati nih, mati lawas, jerabu nawas. Ada kisah Abu Nawas kalau kisah bepasan nih bahwa siap menunda mati kelambu nang buruk nang hibak batahi umanan ini aja nak ulah kapan kena ada kalau kisah kita jadi mbaknya di kapan lawan nang kelambu ambutut nang sudah hibak lawan pempijit itu mukan nakir datang menakun man rabbuka, siapa Tuhannya? Abu Nawas. Ulun mati lawas jalan. Mana buktinya aja bukan nakir? Apa nulun biar bolok? Kisah bener aja paklah. Kisah. Bahari belajar fikih. Kapan itu kada perlu bahanyar-hanyar. Ya lah, apalagi larang minta kisahnya tak. Kalau timbul kisah ini, mengesambut bari, belajar fikih bari masalah kapan. Nah jadi sabab kedua jadi cinta, orang itu berbuat baik kepada si kita, pahamlah. Fa innal insan abdul ihsan. Oh, karena manusia ini tunduk melewat kebaikan orang. Iya kan? Hah? Iya kan? Tunduk melewat kebaikan orang. Kalau nang berbuat baik ini orangnya orang baik, kita tunduk kepada orang lain. Lamun nang menyurong ni duit ini orangnya orang nang kada baik, kita terpaksa mendukung nang kada baik. Puas saja kasalah. Anak lagi tambahin. Kada paham juga. Burigan kita. Hanya kita ini mesti terpengaruh dengan kebaikan orang. Nah kalau orangnya soleh, kita terpengaruh kepada kesolihannya, melewat bariannya. Nah inilah yang disebut oleh Nabi, ni'mal malu soleh lirrajul soleh. Waqad jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Ini sudah menjadi tradisi samunyaan hati manusia jatuh cinta kepada orang yang selalu berbuat baik kepadanya dan merangut lawan orang yang selalu berbuat jahat kepadanya, ya kan? Hah? Jangankan manusia, kucing aja gini paham. Siapa yang rajin memberi lawan ini iwak, digiringinya aja,
maka bisa menjilat ke batisnya. Kucing tak sudah. Tapi kalau siapa yang rajin membawa akan pemukul, si kucing itu jauh-jauh melucat sudah. Nah, kucing aja sudah tahunya. Nah, lalu kita jangan lupa kalau sudah dua macam ini adalah penyebab cinta. Pertama, karena elok, karena langkar, bungas, cantik. Tak ada yang cantik selain dari Allah. Kalau sebab cinta itu adalah sosial, tak ada orang yang sosial selain daripada Allah. Ini menurut pandangan agama. Malaysia aja nih Anda. Nyamannya lah, nyamannya tamunya berikutnya nyaman banget. Nyaman kali Pak. Ada kawal lagi memandang kan nyaman itu Bang sudah. Maka maunya terasai nyaman itu Pak. Umar. Tahu lagi ya. Kalau kau pandai lagi ya. Nyaman ma'rifat ini. Wa qala Rasulullah sallallahu Allahumma la taj'al li fajirin alayya yadan fayuhibbahu qalbi. Ya Allah, orang-orang fasik itu jangan sampai inya itu memberi ulun. Kena ulun taturut lawan kapasikannya. Tunduk lawan inya. Ini doa Nabi. Lawan siapa sih berdoa? Lawan Tuhan Allah. Nah. Isyaratun ila anna hubbal qalbi lil muhsin ittirarun la yustata'u dab'uh wa huwa jibillatun wa fitratun. Ini satu bayangan kepada hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik secara otomatis. Ittirar itu otomatis, kada bahajat pikir. La yustata' dab'uh, nang kada kawa ditolak-tolak. Iya kan? Sampai ke kucing kali. Dia terpaham namanya. Wa huwa jibillatun wa fitrah, dan cinta hati kepada orang yang berbuat baik itu adalah tabiat insting. Tahu insting? Insting itu karena anak keluar di parut, kalau menangis langsung belajar banyak. Nah itu insting bahasa Inggrisnya. Bujur kali. Nah, jadi kita ini kemasukan Inggris juga, adalah. La sabila ila taghyiriha. Kada kau diobah-obah, tinggal lagi ini penentuan iman. Ya kan? Apabila iman kita tadi memandang bahwa nang berbuat baik ini Allah, kemana cintanya? Oleh sebab itu ucapan alhamdulillah, kadada alhamdulillah suanang, kadada. Ya kan? Padahal yang datang ke rumah kita membawa tarung, sebab suanang. Kalau pang alhamdulillah suanang, kadada alhamdulillah suanang, kadada alhamdulillah. Melawan suanang ini ya paling thank you. Nah itulah sudah salah. Cukup aja sudah. Nah barang thank you. Terima kasih. Ini maklum tangki baku berisi kayu. Syukran mujarab. Bah kalau sudah pandangannya sampai kepada Allah, melihat ceknya bagus, ingat nang bagus itu Allah. Iya tak? Melihat pulang semen datang siapa? Semotoran.
suratnya untuk bantuan bangunan Langgar Ar-Rawdah. Pandangan hati nang mengirim sampeyan ni Allah. Ni iman aja lagi nek. Lamun bangsa si motor itu maantar sampeyan coba pacul bannya. Suruh berjalan. Anjurakannya maksudnya kumpul kawalah. Kagak awal itu memadahkan la haula wala quwwata, itu nyata banget deh. Pokoknya dintu lo kok. Bukan ada yang paling nyaman selain daripada ma'rifat, mulai di dunia sampai di alam barzakh. Ini pelajaran bangil nih. Kadang-kadang yang paling nyaman di dunia sampai di barzakh selain dari ma'rifat. Yang paling nyaman ada dua di dua tempat ini. Paham lah? Nah, kena di padang mahsyar itu kadang-kadang yang paling dekat selain dari memandang keelokan Allah. Yauma nahsyurul muttaqin ila ar-rahmani wafda. Kan mulai dikubur di barzakh menuju padang mahsyar, menuju rahman. Ya, jadi orang bahari itu belajar benar urusan ma'rifat itu belajar benar. Mbak sudah belajar orang guru ini, ujar guru ini habis sudah kayak unda. Kalain pula belajar ma'rifat. Habis sudah kayak unda, kalain pula. Ma'rifat itu yang dilajarkan supaya jangan terdinding-dinding ya lah. Wa bihadza sabab qad yuhibbul insan al-ajnabiyyah alladhi la qarabata bainahu wa bainahu wa la ilaqata. Nah, karena tadi sabab kedua tadi ya kan, oleh sebab itu banyaklah manusia nang kada ada hubungan kulawarga. Tapi kenapa jadi baca cinta? Ya kan? Karena hubungan ihsan tadi. Kalau hendak hadisnya tahadaw tahabbu. Tahadaw tahabbu. Wahada idza huqiqa wa raja'a ila sababil awal. Tapi nang ini lah nang kesabab buat baik ini sabab cinta nang kedua. Lamun kita halusi ini tabulik kayak nang tetambayan kali dua. Ya kan? Napa tetambayan? Yaitu elok. Ya kan? Yaitu sifat elok. Daripada keelokannya minta zat itu sifat jamaah, di bawahnya ihsan. Berarti ihsan ini sebagai bukti bagi sifat jamaah. Jamal ini sebagai bukti bagi zat tadi. Itu lagu bahari teh, mengaji bahari teh, tulis nang kayak itu. Fa innal muhsin man amadda bil mal wal ma'unah wa sa'il asbabil muwassila ila dawamil wujud wa kamalil wujud wa husulil hudud allati biha yutahayyatul wujud illa annal farqa anna adal insan bil mal wal mahbubatun li anna biha kamal wujudi wa ya ainul kamal al matlub habis. Fa amal muhsin falaysa huwa ainul kamal al matlub lakin qad yakun sababan lahu qat tabib alladhi yakun sababan fi dawud bisyatil Allah.
Fafarqun baina hubbil sihah bainahu wa bainahu bitabib alladhi huwa sababus sihah. Nah, lalu antara orang cinta lawan kesehatan badannya ya nih. Nah, sedangkan kesehatan badan ini Tuhan maulakan jambatan sehat itu adalah dokter. Jadi hati kita ini cinta juga kepada dokter, ya kan? Ya kan? Dasarnya karena cinta lawan sehat. Tapi kalau dihitung, ditimbang, mana dua banyak, cinta lawan kesehatan, lawan cinta lawan dokter. Jelas tak banyak cinta lawan diri, kesehatan tadi daripada cinta lawan dokter. Buktinya apabila sudah sehat, kita kada mengiau dokter lagi. Dokter pun apabila sudah melihat, sudah sehat, ujarnya silahkan pulang. Pasien yang lain pulang masuk. Ya kan? Nah, jadi itu ada perbedaan antara sinang ketambayan tadi, ya kan? Lawan sabab yang kedua ini ada perbedaan. Walhasil Allah Subhanahu wa taala menjadikan apapun kepada manusia ini adalah untuk supaya manusia itu nyaman menghadap kepada Allah. Ya kan? Baik artinya anggota maupun keselamatannya, harta, anak, keluarga dan kawan-kawan dan lain-lainnya. Kesemuanya adalah supaya kita ini nyaman menghadap Allah, itu nyaman. Kitanya aja lagi mau menghadap adalah kitanya aja lagi. Apalagi dia Wat tabib mahbubun la lidatih bal li'anau sababun lisihah wa kadzalikal ilmu mahbubun wal ustadz mahbubun walakinnal ilma mahbubun lidati wal ustadz mahbubun likauni sababal ilmi mahbub. Nah, sama lawan kita cinta lawan ilmu, itu ilmunya itu yang kita cintai. Adapun guru kita cintai juga, cuma cintanya kita lawan guru mestinya kurang, ya kan? Sebab yang kita cari di kayak guru tuh ilmu, ya kan? Buktinya limbahnya tamat, ya, limbahnya tamat, riwayat gurunya namanya tamat, tamat aja. Nah itu. Ya kalau bahasa kasarnya itu tadi lupa kacang daripada kalinya kulitnya apa, lupa kacang daripada paman. Sebab yang menanam kacang ini paman. Kalau lupa kacang daripada kulitnya, itu dia Bahrami bana sudah lawan sudah kemana aja mandak mata kada sing lupaan lawan Tuhan. Napa aja yang didengar kasih lupaan lawan Tuhan, nyaman tuh banglah. Bisi duit kalau sebabnya banyak ya setriliun lah, sedang aja itu kalau jadi masalah itu. Yang penting hati senang dulu habis ada. Kesenangan itu hendaknya di ilmu faknya ma'rifat, bukan ilmu fak yang lain. Habis wal ustaz mahbub ni kau disebab ilmu mahbub, ilmu mahbub wa kadzalika ta'am wa syarat mahbubun wa dadar mahbubatun lakin ta'am mahbubun li dzati wa dadar mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am. Jujur juga orang nak tujuan nak makan nasi samin, ya kan? Nah itu duit kalau nang dikasihnya dulu, duit dikasihnya, mbah menukar saminnya, itu kalau menukar raginya, itu kalau barasnya, nah susunya pulang, bawangnya, macam-macam ya kalau orang mulai ngasih samin, ayamnya, nah itu ngasih salik, ngasih salik.
Jadi kita itu mau tidak mau apabila hendak makan nyaman, duitnya ada dulu. Iya kalau cuma kita mencintai duit ini kada sama dengan mencintai makanan. Nang kita tuju tuh makanannya, bukan duitnya. Oleh sebab itu seumuran manusia nih kada pernah kesulitan duit. Iya kan? Ada kan yang pernah kesulitan duit? Kada pernah, sebabnya kada makan duit. Kalau kesulitan ayam rancak aja. Iya kan? Nah, sarang seumuran bisa kesulitan duit. Kada makan duit juga. Wadananir mahbubatun li'anna wasilatun ila ta'am faidan yarji'ul farqu ila tafawutir rutbah bana raja wa illa faqullu wahid yarji'u ila muhabbatul insan nafsahu faqullu man ahabbal muhsin li ihsani fama ahabba dzatahu tahqiqan bal ahabba ihsanahu wa huwa fi'lun min af'alihi law zala zalal hubbu ma'a baqai dzati tahqiqan walau naqasa naqasal hubbu walau zada zada wa yatatarraqu ilaihi ziyada wan nuqsan bihasabi ziyadatil ihsan wa nuqsanihi. As-sababus salis an yuhibba syai'a li dzatihi la li hadzin yanalu minhu bara'adzatihi. Ada sesuatu yang dicintai itu memang bendanya itu yang dicintai, bukan ada sampingan lain. Nah, hadza huwal hubbul haqiqi al-balik. Nah, inilah nang bujur-bujur cinta sejati. Ya nah. Kan minta tadi nah. Cinta pertama karena elok. Cinta kedua karena pemberiannya. Ya kan? Cinta ketiga tidak memandang keelokannya, tidak memandang pemberiannya, tetapi karena dirinya. Nah ini nang cinta nang bujur-bujurnya, cinta sejati. Jadi Tuhan yang maulah manusia ini, diulah Tuhan manusia bertahan. Nah, lembah sudah diulah itu, lalu ditakuni Tuhan. Nyawa siapa? Ulun hamba pian. Nang nyawa kasih siapa? Pian. Suara bulat. Kada telonjongnya sekali. Ya nih. Lalu Tuhan baulah surga. Bulah surga. Lah. Banyak melihat ke surga 99%. Cintanya tadi sudah beralih ke surga. Jadi 100% aja nang tetap lawan Allah Ta'ala. Kada asli lagi cintanya. Anu terpengaruh lawan surga. Ujar Tuhan, ya kakada undan emang ulahkan surga nyawanya kada beriman. Jadi nyawa beriman ini karena surga benar aja. Jadi orang ini bintangnya itu sedikit saja, kada banyak bintangnya, ya bintang satu lah saja atau secoret saja. Ini lalu nang 100% ini nang tetap on Tuhan ulahkan neraka pulang. Mbahnya melihat siksa neraka nang satu ini bagi 100% pulang. 99% karena takutan lawan neraka pulang. Nah, seperti itu. Ujar Tuhan jaka kada unda ulahakan neraka nyawanya kada taat on unda. Jadi nyawa taat ini dorongannya karena takutan neraka, kada asli juga. 2 kali sehari tinggal ini nang lawan Tuhan aja nih, kada tahu surga, kada tahu apa neraka, tetap lawan Tuhan. Diulahakan Tuhan dunia pulang
Dalam sisa ini terbagi pulang 100 pulang. 99 matanya ke dunia pulang. Daripada pangkat, daripada macam-macam lah dunia tak. Daripada kursi buruk lah. Atau kursi yang terbakar. Bahkan tuh DPR kita kan terbakar. Di mana duduk lagi terbakar. Nah, badiulahkan dunia 99% tinggal lagi 1% nang lawan Tuhan utuh nenek ujar Tuhan lawan nang nenek ikam ini aku ulahkan surga kada hiran-hiran jua aku ulahkan neraka kada hiran-hiran jua ulahkan dunia kada hiran-hiran jua napang teh maksud andika. Oh Tuhan itu orang kandangan saja. Kada, memang mengesahkan benar bahasa kandangan. Pun Tuhan tak kesahkan misli. Dina. Jadi ujar Tuhan apa maksud andika? Jawabnya nang ini. Wa innaka la ta'lamu ma nurid. Apa nang ulun kehendaki? Jelas saja lawan ilmu pian sudah. Kada perlu ulun membuka rahasia ini, pian tahu aja saja. Kalau kayak itu aja Tuhan, nyawa ini kada karena surga, kada karena neraka, karena apa? Takut lawan neraka, kada menghendaki surga, kada menghendaki keduniaan, nyawa menghendaki unda, iya kada. Terserah pian dari pemahaman manilai munjer pian hendak lawan pian aja terserah pian. Nah, kalau begitu nyawa ngarannya cinta karena unda sejati. Lalu kepada orang yang cinta sejati lawan unda dantakan bala yang lebih besar dan lebih banyak daripada gunung-gunung yang ada di dunia ini. Sanggup ada menyandang bala ini. Lawan ini apa jawabannya ini? Ujarnya menjawab perkataan lamun bala itu pian yang maulahnya ulun menerimanya dengan sukacita ya Allah. Nah ujar Tuhan antum ibadi haqqa nyawalah nang bujur-bujur hamba unda 100%. Jadi orang itu pada sing ampihan dapat apa? Dapat bala. Bala itu bangsa terkip majzi seperti bakla bakar. Artinya nah begini saja bala itu. Tak ada putus-putusnya. Cuma inya itu kadang memandang bala juga. Nah di sini duduknya perkataan Sultanul Aulia, innama arafal bala man arafal mubli, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Orang nang tertawa mendapat bala itu orang nang memandang nang menurunkan bala itu kekasihnya Allah. وهذا هو الحب الحقيقي البالغ الذي عين حظه. هذا هو الحب الحقيقي البالغ الذي يوصف بدوامه وذلك كحب الجمال والحسن فإن كل جمال محبوب عند كل مدرك الجمال وذلك لعين الجمال لأن إدراك الجمال في عين اللذة واللذة محبوبة لذاتها لا لغيرها ولا تظن أن حب الصور الجميلة لا يتصور artinya kalau terima akal illa لعين قضاء الشهوة فقد تجد فإن قضاء الشهوة لذة أخرى وقد تحب الصور الجميلة لأجلها وإدراك نفس الجمال أيضا لذيذ فيجوز أن يكون محبوبا لذاته وكيف ينكر ذلك والخضرة sayur-sayuran wal ma'ul jari mahbub la liyushrab al ma' wa tuqlalul hadra au yunal minha habbun siwa nafsir ru'yah. Kalau kita tuh ada bisi ya ke taman
taman. Di sana ada pulang air mancur. Bukan air mancur itu kesenangan kita tadi untuk meminum, tidak. Cuma kita melihat itu senang. Bukan artinya kambang-kambang itu tadi kita gembira hati untuk kita petik, kita makan kambangnya. Ada juga. Cuma mbahnya membuka mata melihat kambang itu, melihat air mancur itu, umah hati atau lagi gembira. Nah, ya kan? Karena di situ Allah tajalli dengan jamalnya, dengan keelokannya itu tadi. Kalau di ilmu kedokteran tuh perlu benar bisukan tuh melihat yang hijau-hijau tuh untuk kenapa aja mata, ya kan? Supaya mata itu jangan tapi sikap rusak biar melihat yang hijau-hijau. Berjalan tak perlu aja bisukan itu aja supaya jangan lumpuh. Sebab apabila lumpuh kata orang berjalan. Ya lah, sudah tahu namanya. Jadi ujar Sirin, waqad kana Rasulullah SAW yu'jibuhul khatrah wal ma'. Ikam tahu kan? Rasulullah tuh hobi memandang anu taman-taman itu. Hobi Rasulullah memandang air-air mancur itu. Itu hobinya Rasulullah itu. Di Jakarta kata Taman Mini ngarannya. Taman Mini. Iya lah. Iya lah. Mini aing nang maulanya Mini kula. Wah. Aya kang Mini. Nang maulah tuh Mini. Ujar bupati Mini nang maulah. Ujar gubernur kita Mama. Ujar kita datuk. Rasulullah tuh ketujuh melihat hijau-hijau. Ada ayatnya itu fasihu fil ardi. Ada itu sosial. Jadi ada guru itu, apalagi guru tasawuf itu menyuruh murid-muridnya itu siap berjalan ke padang. Di padang itu kan banyak rumput-rumput, berjalan di hutan, banyak rumput-rumput. Nah itu siahah ngarannya itu. Nah di situ ada kena sungai-sungai. Mun ketutupan berjalan-jalan itu kan panas. Lalu ada sungai, bajunya bersih, duduk di situ atau lagi basah sepanggal buruknya kunjurakan batis banyunya mendosor sini, ya Allah atau lagi ya tak kami ini kada merasa lagi daripada nyamannya di situ. Apalagi pulang ada puneh di atas kepala, sinapang angin ada begitu tekan makhluk Allah Ta'ala makhluk Allah Ta'ala terguling. Nah itu Rasulullah SAW. Jadi kita tahu sudah lah. Artinya Rasulullah itu yang paling sidin ketujui itu khadrah, yaitu sebangsa taman-taman bunga-bunga itu, wal ma'ul jari dan banyu nang mengalir. Wattiba'us salimah qadiyatun bistizdadin nazar anwar wal azhar wal afyar al madiyah al alwan al hasanah al naqsi al munasibah lisyikli hatta anal insan la tanfariju anhul humum wal humum bin nazar ilaiha la litarabi ardin wara'an nazar. Sampai-sampai orang yang sakit hati, ya kalau mbahnya melihat itu hilang sakit hatinya. Ada apa rahasianya di situ? Padahal kalau ada jamur ramuan Madura, kada ada apa kada, tapi mbah melihat itu kenapa hati itu hilang anu nang sigar lalu. Padahal di hutan itu kan berjalan ujung guring kata kawa samut sibah, tapi kenapa hati gembira banget. Di padang itu nalah bejukung nalah panas tahu kai kang biarnya anu juan tuh napa Besaraung panas matahari ini kan menumbuk ke banyak.
Nah, panasnya banyu membuka muha tetap hirang jomah. Ya, lalu betapa talon pupur barasta, betopeng, di mana ateng, duduk aja menjukung tenang, pinggang sakit kalau tak. Lampau tidak ada hujan pula, tapi ya Allah, banyak sudah sandarakan jukung. Nah, nasi kuning 3 bungkus milap-milap. Harayan mau di rumah, seperapat bungkus saja ya Allah. Mau sudah dibawa ke Padang, kenapa? Jadi nyaman benar nasi bungkusnya itu. Padahal sudah dingin nih. Sudah dingin nasinya. Kalau nang di rumah itu panas. Nah, karena rupanya anulah ada rahasia Allah di Padang itu, ada rahasia Allah di hutan itu ada rahasianya itu. Ada rahasianya. Kadang-kadang dilihat orang yang di Padang itu nang sakit hati kan kadang-kadang. Lihat aja lagi kan berjalan di Padang. Ada orang sakit hati di Padang itu kadang-kadang. Aja ini kan menanjak jokong lah. Lalu misalnya apa namanya tuh karam jokongnya tak, ya tak tahu aja nya. Tahu aja ya. Padahal iwak pangnya habis, umpannya habis juga. Ya kalau rokok pang jangan rokok, nih itu basah. Apalagi rokok ada lagi lagi. Ketawa aja nya kan apa inya tahu. Kada ada musuh. Ya kan ada jukung lain yang merujuk lah kita. Ini kadang-kadang merujuk inya sorong. Seorang diri, sangat orang aja orang baik. Kada ada musuh. Nah iya nang lalu datuk kelampaian itu ketujuh dah. Ya lah. Namanya sudah anak-anak sudah lalu menyebarang tanah. Kamana tak orang jual bepang namanya. Sebarang Istanbul dah. Pingaran, dari Pingaran situ kebon. Situ sih kan. Kebon lah. Begitu kena sedang pulang ke Sungai Tuan pulang. Nang jadi di ngaran Sungai Tuan itu kalau ada sungai di tengah-tengah situ, sidin umpat pegawai maulah. Bola ukaran gawenya kada mau sorongonan, ada nang ngesakan tungkat sidin dia di jalan akan sidin, kalau jadi sungai handut benar dusta banget itu ada. Cuma sidin tuh umpat pegawai menabuk, lalu disebut Sungai Tuan, hatunya sungai nang Tuan Syekh Muhammad Arsad umpat menabuk di situ. Nah itu satu Sungai Tuanan itu tahu lekang sikung aja umanya, bini sidin sikung aja. Nah Tuan Palung, ya kalau belum sedar. Nah, sidin nih kawin lawan Tuan Palung. Juriatnya itu nang sambunyian nang Sungai Tuan itu. Ya itu si bini aja. Ayo, berapa buah langgar di sana? Untungnya datuk kelampaian, kiriman datang terus kalau tak. Coba ke malam-malam situ, malam Arba, malam Ahad, ke berjalan ke Kelampaian itu ada aja di rumah siapa kan di langgar mana kau orang baca maulud habis nih. Jadi datu di kubur dapat kirim waladun solehin yang ulah tadi. Di berot pulang bilang anak separapat berot juriat Kelampaian aja. Padahal ada banyak sikung aja kan Datuk Ali Junaid aja yang dikirim ke sana jadi kode. Cuma sih ini pembinian banyak anak sih tuh juriat itu banyak berau itu. Berau tuh lawan dalam pagar bahari bilang kada lainnya. Ya ketahlilannya ya apanya bekas nang membawa haluan Datuk Ali Junaid Berau anak Qadi Haji Muhammad Amin Pangarun anak Mufti Jama Luddin anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad.
Datuk Ali Junaid berau jurang. Di Beros itu mulai di balik papan sampai ke Beros itu, nah Bakayuk. Nang tukang kayu ini kan kelaparan namanya. Nang dilalui ini hutan. Saya lihat ini pindah kelaparan namanya. Ada itu nah batang namanya. Batang. Singgahan sini gitu, singgahan naik kita, mana naik kita, berpajam bang, disini nyawa ni dulu, berpajam dulu nyawa, lawan tukang kayu naik, berpajam mana tukang kayu, berpajam buka pang mata, saprahan ada, di atas batang kali panas-panas, nasi samin, nah, tahu berapa warnanya 6 ke 7 ke 8 ke 4 ke tahu. Napa ada tukang kayu dari mana? Pokoknya arwah Datuk Ali Junaid Beroni karamatnya itu nampak banget. Babila sirin hendak ada, napa aja hendak ada. Wallah kisah Datuk Haji Muhammad Ali Junaid Berau. Kemudian apalagi tadi? Nah wa kullu husnin wa jamalin fala yaqru idraku an daddah wala ahada yunkiru kaunal jamal mahbuban mitabi fa in sabata, apabila sudah lawan kita itu kada ragu-ragu lagi, itu bahasa Arab sabata, sabit, artinya sudah mantap, sudah annallaha jamilun. Nah ya kan, nang elok itu siapa? Allah. Kana la mahalata mahbuban inda maning kasafalahu jamalu wa jalalu. Kepada orang nang makrifat kepada Allah, kada boleh tidak, nang paling nyaman di hatinya hanya Allah aja. Paham kan? Ya kan? Nah, karena memandang keelokan Allah terus menerus di hatinya, lalu orang ini tidak ada lagi bersifat duka kita, hanya gembira terus. Nah inilah yang disebut dalam Quran, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sebelumnya itu ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kama qala Rasulullah SAW, innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah Ta'ala itu mempunyai keelokan, dan Allah Ta'ala pula suka lawan apa-apa nang elok. Nah minta. Jadi ada sahabat datang kayak Nabi, takutan nih berpakaian hanyar, berpakaian agak nih takutan. Ya Rasulullah, ya ulun nih takutan mana berpakaian bagus-bagus kalau pinaria. Kalau pinaria, jadi kadang ulun pakaian yang bagus-bagus yang bertambah-tambah aja. Rasulullah bersabda, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Zaman orang Mesir kampungan membaca innallaha gamilun yuhibbul gamal, nyejim itu jadi gamal. Lamun orang Hadramaut Ulaiki membaca innallaha yamilun yuhibbul yaman, jim itu jadi ya.
Jadi bahari ada orang Arab datang di Yaman, di Martapura sini. Patuh lawan Tunyi Jamal pasti yang mana. Bahari itu kan pada datang lagi nama Delwai ini jambatan kagak ada nang pelotok itu kagak ada kan jukung ya. Jadi ya Arab nih, Haji Yaman, yukun. Artinya Haji Jamal bawakan yukung, minta Haji Yaman yukun. Al-aslur rabi' fi bayani maknal husni wal jamal. Sekarang kita memasuki pembicaraan apa sih yang sebenar-benarnya elok itu. Rupanya ada juga elok nang ada bujur lah. Kalau bahasa kitanya ada elok nang asli, ada elok nang tiruan. Jadi ini supaya dapat karena memisah mana nang tiruan, mana nang asli. Nah, dan apa hubungan antara tiruan dan asli? Ini pembicaraannya kayaknya berhubung waktu jualah yang memisahkan kita sampai di sini aja dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita ini tetap di dalam ibadah, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma syaa Allah la quwwata illa billah.